Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! E aha ana koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro? Kua hangarua katoatia te karaehe me te pepa. Kua wātea he wāhi hei hangarua i tētahi atu mea. Ka pai tā koutou mahi Ngāti Tākaro. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe! Me autahi! Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waeawao. He tino taonga koe. Ngā mihi e whā! Ko te wā whakatō tēnei ki te ngahere. Ka āwhina mai koutou Ngāti Tākaro? Āe Pāpā Rākau! Me tae mai koutou ki a au. Engari, me haere ki a Kōka i te tuatahi. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōka! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! Ka āwhina mātou i a Pāpā Rākau i te rangi nei. E whakatō ana ia ki te ngahere. Kāore mātou e mōhio he aha kei te whakatōngia. Ka mōhio koutou āko ake nei. Kia mataara ki te kēna i te ngahere. Āe, Kōkā! Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Ko te kaupeka whakatō kākano tēnei. Kua kohia e au aku kākano ki te pēke nei. Mā koutou e whakatō ki te ngahere? Ah, he paku raru Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? I kī mai kia mataara ki ngā kēnā. E mōhio ana koutou ki ētahi atu whakamahinga o te kēnā? Kāo. Kia tirohia e tātou. Ka whakamahia te kēnā hei pupuri kai. Engari ka taea te horoi, ka whakamahi anō hei pupuri pene hinu, pene rākau hoki. He pai anō mō te pupuri kānara. Ka taea te tākai kēnā ki te pepa nāu i whakarākei. Ka pai anō hei ipu mō te putiputi. Ātaahua! Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai, Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. E te wānui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Pū, tēnā, heria atu a Ngāti Tākaro ki taku papatipu i te ngahere. Kia tae atu koutou, mā pū koutou e tohutohu. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou! E noho rā Pāpā Rākau! Arā te ngahere! Yay! Taihoa tātou ka tae ki te papatipu a Pāpā Rākau. He aha te papatipu, e Pū? He wāhi whakatō kākano ki te ipu hei tipu. Kia tupu haere, kua pai te whakatō ki te whenua. Oh, waimarie mātou i ō akoranga, e Pū! Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. He aha katoa ēnei, e Pū? He tipu ēnā. He tino iti. I tēnei wā, āe, engari taihoa ka tipu he rākau nunui. Nā, me whakatō ngā kākano i hoatu e Pāpā Rākau ki a koutou. Kāore he ipu hei whakatō i ngā kākano, e Pū? Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā. Kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. K E N A Ke Na Kena. Kena! Koirā te kupu o te rā. He aha te āwhina o tērā ki te whakatō i ngā kākano a Pāpārākau? Ka taea te whakatō ki ngā kēna. Oh, he paku raru pū! Kāore ā mātou kēna! Engari tonu e. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Māmā Moa, kia ora Pēpē Moa. I heri kēnā mai mātou hei whakatō kākano. E rua noiho ēnā kēnā, he nui noa atu ngā kākano. Ehara ko māua anake, ū. Wow! Mahia te mahi! Hoatu he oneone ki ngā kēna, ka whakatō atu ai i te kākano kotahi. Yay! Ka pai Ngāti Tākaro, i tino pukumahi koutou. Ngā mihi nui ki te katoa, mei kore ake koutou i tutuki ai te hiahia o Pāpā Rākau. Kua oti te mahi, kua hoki mātou ki te kāinga. Ooh, kua paruparu o tātou ringa, me horoi. matikara Te wareware o Kōnui e Te wareware o Kōnui e Katia te wai Kia maroke ngā ringa Awaenga matimati a raro matikara Te wareware o Kōnui e Te wareware o Kōnui e Te wareware o Kōnui e. Kia ora Ngāti Tākaro, kua hoki mai koutou. Kua whakatōngia e mātou ō kākano katoa, Pāpā Rākau. Me titiro ake tātou ki ngā mahi a ō tātou hoa i te rangi nei? Kēnā! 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? I tino whakamīharo! Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I hoatu e Pāpā Rākau tana pēke kākano ki a koutou. Ka inoihia koutou kia haere ki te ngahere ki te whakatō i ngā kākano ki tana papa tipu. Ka herea mai e ngā tini a Tāne he kēna hei whakatō i ngā kākano. I ako hoki koutou i tētahi kupu hou. K, E, N, A. Kē nā. Kē nā. He rā tino whai oranga tēnei. Kua tutuki mai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, Kuhuna ō kakamoe pō mārie, E kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, E pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe e pai ai ō moemoeā, e pai ai ō moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini giri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku munu kuru tuwanu fu Tākaro Time! Ngāti Tākaro, e aha ana koutou i te rangi nei? Kei te wehewehe karaehe. Ko ngā oko ki konei. Ko ngā pātara ki konei. Ha! He tino maha ngā pātara. Me kimi pea he huarahi hei whakamahi anō. Tika tonu i He kaha te karaehe, arā noa atu ōna whakamahinga. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe! Me autahi! Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waeawao, he tino taonga koe. Ngā mihi e pā! Kai te kimi āwhina a Hipi. Kua tanuku te arawhiti i te awa. Kua kore e tae atu tana whānau ki tērā taha, ki ngā pātītī māota. Auē! Ka aroha a Hipi mā. Kei te pai, mā mātou e āwhina. Ka rawe koutou o. Engari, me haere ki a Kōka i te tuatahi. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōka. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! Kei te kimi āwhina a Hipi i a mātou. Kua tanuku te āwhiti i te awa. He āwhina pea kei ngā pātara kua kohia e mātou. Me hanga tētahi poti ki ngā pātara kia tere atu ai a Hipi ki tērā taha o te awa. Ka uaua pea te hanga poti ū, engari he whakaaro pai te whakamahi anō i ngā pātara. Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai, Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, Kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Kua rite koutou ki te āwhina i a Hipi? Ah, he paku raru Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? I kī mai kia whakamahia anō ngā pātara karaehe. Kātahi nā te whakaaro, ka taea te hanga arawhiti hou ki ngā pātara. Me pēhea te hanga arawhiti, Pāpā Rākau? Kia whakaatu atu au. E hangaia ai he arawhiti ki ngā pātara, me whakatakoto ētahi ki te papa kia whakapiri ai ki te uku. He apa pātara, he uku anō ki runga ake, he apa anō ki runga ake i tērā. Me pērā kia oti rawa mai he arawhiti kaha tonu. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai, Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! E Pū, kia mataara ki tētahi arawhiti kua tanuku. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou! E noho rā Pāpā Rākau! Arā te ngahere! Yay! Kia mataara ki a Hipi me tona whānau. Kei hea rātou e noho ana e Pū? E noho pātata ana ki ngā maunga. He awa hoki e rere ana i te whārua. Ērā, kei te kite au i ngā maunga me te awa. Arā te arawhiti kua tanuku, kāre kore kei reira a Hipi. Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Kia ora Ngāti Tākaro, e harikoa ana kua tae mai koutou. Kia ora e Hipi! I kite mātou i te arawhiti kua tanuku. Kāore e taea e mātou te whakawhiti ki tērā taha ki ngā pātītī māota. Me pēhea tā mātou āwhina? Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā. Kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. A, R, A, P, I, T, I. A, R, B, T. Arawhiti! Arawhiti! Koirā te kupu o te rā. Me hanga he arawhiti ki ngā pātara karaehe. He raru tō tātou. Kāore ā tātou pātara. Kei te pai ngā ati tākaro. Umm, i kawea mai ētahi pātara e te waipuke nāna nei i tanuku ai i te arawhiti. Anā hoki te uku hei whakapiri i ngā pātara. Yay! Kua pai te whakawhiti a te whānau i te awa ki te kai pātītī māota. Haramai e te whānau! Tēnā koutou Ngāti Tākaro, te rawe hoki o te arawhiti hou, hei konei rā! Haere rā koutou! Kia waiata tātou! Kia ora Ngāti Tākaro, kua hoki mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Me titiro ake tātou ki ngā mahi a ō tātou hoa i te rangi nei? Arawhiti! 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? I tino whakamīharo! Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I wehewehea e koutou ngā karaehe i kohia e koutou. Ka kimi āwhina a Hipi i a koutou i te tanukutanga o te arawhiti. Ka hangaia e koutou he arawhiti hou ki ngā pātara me te uku. Ka pai anō te whakawhiti a Hipi mā i te awa. E ako kupu hou anō koutou. A, R, A, Wh, I, T, I. A, ra, whi, ti. Arawhiti. He rā tino whai oranga tēnei. Kua tutuki mai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Pāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene tere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Hmm, kei te tākaro koutou ki ngā kēna Ngāti Tākaro. Kei te wehewehea e mātou ā-rahi nei, Kōka. Ko ngā mea nui ki konei, ngā mea o waenga ki konei. Ko ngā mea iti ki konei. Kei te kohi wairākau au i tā mātou pāmu noke. Kia pai mai hoki Ngāti Tākaro. Arā noa atu nā whakamahinga mō te kēna. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou. Āe! Me au tahi! Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waeawao, he tino taonga koe. Ngā mihi e pā! Kua tae mai he kōrero i a Māmā Moa mō ngā kākano i whakatōngia e koutou. He aha tana kōrero Pāpā Rākau? Kia tae mai koutou ki a au, kua whāki atu au. Oh, kei wareware te heri wairākau mai. Engari, Me haere ki a Kōkā i te tuatahi. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He kōrero tā Māmā Moa mō ngā kākano i whakatōngia e mātou. Whakahiamo ana a, he aha rā tana kōrero ki a koutou? Kāore pea ngā kākano i tipu. Kua pōuri hoki au. Kaua e pōuri i, ākene he rongo pai kē. E whakapono ana au kua tupu ngā kākano. Ka tika ū ki te āta tiakina, kāore e roa kua tipu nunui. Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, Kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Me haere koutou ki te āwhina i a Māmā Moa. Ah, he paku raru Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā Pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? I kī mai ki te āta tiakina ngā tipu, ka tupu kia nunui. Oh, kua rite pea ki a au te rahi. Kei te tika tāu, e. I kī mai a Māmā Moa kua rahi rawa ngā tipu mō ngā kēna. Me huaranga ki te whenua. He aha te huaranga pāpā rākau? Kia whakamārama atu au. E huarangatia ai ngā tipu, ka huri pokina te oneone. Ka keria atu he wairākau kia haumako ai te oneone. Kua mahia he rua, kua whakatōngia tētahi tipu ki te rua. Ka oti tērā, kua hoatu he wai kia matomato ai te tipu. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. E te wānui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! E pū, e tatari ana a Māmā Moa kia Ngāti Tākaro. Kia mataara ki te papatipu. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou! E noho rā Pāpā Rākau! Arā te ngahere! Yay! E mohio ana koutou kei hea a Māmā Moa ngā te tākaro? Āe, kei te papa tipu. Te wāhi i whakatōngia ngā kākano ki ngā kēna. Kei te kite au i te waerenga i te ngahere. E rikarika ana au kia kite e pēhea ana te nui o ā tātou tipu. Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Kia ora Ngāti Tākaro, nau mai hoki mai ki te papa tipu. Kia ora Māmā Moa, kia ora Pēpē Moa. Titiro ki te nui o ngā tipu! Ana ū, i tino pai tā koutou mahi. Hika! Kua nui rawa mō ngā kēna! Ana ā, nā, ko aha tātou ināianei? Me huaranga ngā kēna ki te whenua! Ehara tērā i te kōrero a Pāpā Rākau, e! Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā, kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. T, I, P, U, T, P, Tipu! Tipu! Koirā te kupu o te rā. Ehara ko ngā kēna ka huarangatia ki te whenua ko ngā tipu kē! Ka pai e. Kua huripokina te whenua e māua ko Pēpē Moa. I heria mai e au he wai rākau. Pai mutunga. Māku e keri atu te wai rākau ki te one. Kua whai tā tātou huaranga i ngā tupu. Ngā mihi Ngāti Tākaro, kāore e kore ka matomato te tupu ki te ngahere. Hei konei rā Māmā Moa, hei konei Pēpē Moa. Oh, kua paruparu o tātou ringa, me horoi! Ko piki te ringa me whakapā te wai Horoia ō ringa kia tino mirumiru Kei waenga matimati ki raro matikara Te wareware o kōnui e Te wareware o kōnui e Horoia atu te hoki Me ngā mirumiru Kei waenga matimati ki raro matikara Te wareware o kōnui e Te wareware o kōnui e Katia te wai Kia maroke ngā ringa A waenga matimati a raro matikara Te wareware o kōnui e Te wareware o kōnui e Te wareware o kōnui e. Kia ora Ngāti Tākaro, kua hoki mai koutou. I huarangatia e mātou ngā tipu ki te ngahere. Me titiro ake tātou ki ngā mahi a o tātou hoa i te rangi nei? Tipu! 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? I tino whakamīharo! Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I wehewehea e koutou ngā kēne ārahi nei. Ka whakaatu atu a Māmā Moa i ngā tipu i hua mai i ngā kākano. Ka huripokina te oneone, ka keria atu he wairākau. Ka huarangatia e koutou ngā tipu kia matomato ai te tupu i te ngahere. E ako kupu hou anō koutou. T, I, P, U. Ti, pu. Tipu. Kia pai mai hoki tēnei rā. Kua tutuki mai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe e pai ai ō moemoeā, e pai ai ō moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā Te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini giri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku muru guru tu fu Tākaro Time! He aha te mahi pārekareka o te rangi nei, Ngāti Tākaro? Kei te wehewehe pātara mātou. Wehewehe ā-kara nei. He whero, he kākāriki, he karaka. Kua mahia e mātou he tauira. Te ātaahua hoki, e. Ka pai hoki mēnā ka hoatu he rama ki roto. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe. Me autahi. Ngā mihi, Ngāti Tākaro. Kia koe hoki Waeawao, he tino taonga koe. Ngā mihi e pā! Kua tae mai te kōrero kua raru anō a Hipi. Ka āwhina pea ngā pātara karakara nei Pāpā Rākau? Kāore he mate o te heri atu i. Kai wareware te hoki mai ki a au, engari me haere ki a Kōkā i te tuatahi. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōkā! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini giri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku muru guru tu fu Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Kua raru anō Nō reira kua herea mai ēnei hei āwhina. Ka hangaia e koutou he aha? He waka ātea kia rere ai a Hipi ki tuarangi. Me pēhea tō waka ātea e rere ai? Oh, kei te whakaaro tonu au ki tērā kōkā. Ka pēhea te hanga rama karakara ki ngā pātara? Kātahi nā te whakaaro kōkā. Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, Kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! I te pai o te arawhiti i hangaia e koutou mō Hipi mā, kua muia e te kararehe. Mā koutou ia e āwhina? He paku raru Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? I kī mai ia ka taea te hanga rama ki ngā pātara karakara. He tino whakaaro tērā. E mōhio ana koutou me pēhea? Kāo, Pāpā Rākau. Kia tirohia e tātou. Tuatahi, ka horoia ngā pātara kia mā tonu. Tuarua, ka rapua he pūrātoke, ka hoatu ai ki roto i te pātara. Kia mura mai, kua whai rama karakara koutou. Mēnā he pātara kākāriki, kua kākāriki te rama. Mēnā he whero, kua rama whero. Ka wani kē Pāpārākau! Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai, Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! E pū, kia mataara ki te arawhiti kua muia e te kararehe. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Kua haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau! Arā te ngahere! Yay! Ngāti Tākaro, e kite ana koutou i a Hipi? Kei te kite i ngā rākau. Te awa! Arā te arawhiti! He maha ngā kararehe kai te hiahia whakawhiti! Unuhia ngā pīkau kia tae ai te kohi rāpihi. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora e Hipi! I te pai o tā koutou arawhiti, kua hiahia whakawhiti te tini kararehe. Ooh, ka mōrearea pea tērā. Tino mōrearea ū! Me aha tātou Ngāti Tākaro? Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā. Kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. R A M A A R A H I Ra Ma A Ra Hi Rama Ārahi. Rama Ārahi. Koirā te kupu o te rā. Me hanga he rama ārahi. Anei tētahi poro rākau hei pou. Ko te whero ki runga, te karaka ki waenganui, ko te kākāriki ki raro. Kua hoatu ko te rama. Auē! Kāore ā tātou rama. He ana iti. He pūrātoke kei roto. Anei te rama karaka ka tohu kia āta haere. Anei te rama whero ka tohu kia tū. Anei te rama kākāriki ka tohu kia haere. Anei te rama karaka ka tohu kia āta haere. Anei te rama kākāriki ka tohu kia haere. Tēnā rawa atu koutou, kua haumaru te whakawhiti a te katoa. Hei konei rā e Hiti, hei konei e hoa mā. Kia waiata tātou! Kia ora Ngāti Tākaro, kua hoki mai koutou. I hangaia e mātou he rama ārahi mā Hipi. Ka pai. Me titiro tātou ki te mahi a ō tātou hoa i te rangi nei. Rama ārahi. Rama ārahi. Rama ārahi. Rama ārahi. Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? I tino whakamīharo! Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. Ka wehewehe pātara karakara koutou. Ka raru anō a Hipi i te muia o te arawhiti i hangaia e koutou e te tini kararehe. Ka mahia e koutou he rama ārahi ki ngā pātara karakara, ka mura mai i te pūrātoke. E ako kupu hou hoki koutou. Ra, a, m, a. A, r, a, h, i. Ra, ma, a, ra, hi. Rama, ārahi. Kia pai mai hoki tēnei rā. Whakatutuki mai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe e pai ai ō moemoeā, e pai ai ō moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku munu kuru tu fu Tākaro Drive! He aha tā koutou mahi i te rangi nei, Ngāti Tākaro? Kei te tākaro mātou i te kēmu pine 10. Kei a koe, e? Āe, mātaki mai. Tahi, rua, toru! Ah! E toru ngā pātara kua hinga i a au! He tino kēmu tēnā! Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe! Me autahi! Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waeawao. He tino taonga koe. Ngā mihi e pā! Kua pōhiritia koutou e Hipi rāua ko Koti ki te tākaro tahi ki a rāua. Yay! He tino pai te tākaro ki a rāua. Heria mai ngā pātara kirihou, e. Ka whai hua tonu pea. Engari, haere ki a Kōkā i te tuatahi. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōkā. Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku munu kuru tu unu fu Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! Kua kawea mai ētahi pātara kirihou i kohia e mātou. Ka pai, a? Ka ahatia e koutou ngā pātara? Ka hangaia he poihau hauwera kia rere haere ai mātou! Pārekareka ana te whakaaro ū, engari ka uaua te hanga poihau hauwera. I te nui o ngā whakaaro o ū, kua pau ō mātou hau. Ka pēhea te hanga tūru? Āna, kia pau ō tātou hau, kua pai te noho ki te whakatā! Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai, Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, Kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Kua pōhiritia koutou e Hipi rāua ko Koti ki te tākaro poikiri i te ngahere. He paku raru Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā Pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? I kī mai ia ka pai tonu te hanga tūru ki ngā pātara kirihou nei. He mahi tika tonu ū. Kāore mātou e mōhio ki te hanga tūru, e Pā. Kei te pai, māku e whakaatu atu. Tuatahi, ka whakapirihia ētahi pātara kirihou parehe e whā. Koirā te nohoanga. Kua whakapirihia he pātara ki ia kokonga hei waewae. Kia whā ngā pātara parehe ki muri mō te tuarā. Āna, kua oti he tūru. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai, Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! E pū, kia mataara ki te papa whutupōro. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Kua haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau! Arā te ngahere! Yay! I kī mai a Pāpā Rākau kei te tākaro poikiri a Hipi rāua ko Koti ki te papa whutupōro. Ērā, kei te kite au i tētahi papa tākaro. Ooh, he tino nui ngā pou piro! Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Nau mai ki te papa whutupōro, Ngāti Tākaro! Kia ora e Koti! Kia ora e Hipi! Kia ora Wētā! He raru tō tātou. Kua mahia e Wētā he kupenga hei pae piro. I whatua he aka ki te pūtake o ngā pou whutupōro. Kāre he nohoanga mō te hunga mātaki. Kia pai ai te mātaki a te whānau o te ngahere i te kēmu. Wow! Ka tino nui tērā! Me pēhea te hanga nohoanga? Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā. Kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. T, U, R, U, T, R, Tūru! Tūru! Koia te kupu o te rā. He aha te āwhina o tērā ki te hanga nohoanga mō te hunga mātaki? Oh! Taihoa! Me hanga he tūru ki ngā pātara kirihou. Engari, kia rahi tonu ngā pātara kirihou, he rahi te hunga mātaki. Ka pēhea ēnei Ngāti Tākaro? Yay! Oh, i tino pārekareka tērā! Kāore i tū atu i ngā tūru i hangaia e koutou. Ka nui te mihi Ngāti Tākaro. Hei konei rā e te iwi e! Kāore e tū atu i te tākaro ki ō tātou hoa. Kia ora Ngāti Tākaro, kua hoki mai koutou. I tākaro poikiri mātou pārekareka ana, ngahau ana. Ka pai! Me titiro tātou ki te mahi a ō tātou hoa i te rangi nei. Tūru! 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? I tino whakamīharo! Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I tākaro pine 10 koutou. He pātara kirihou ngā pinepine. Ka āwhina a Wētā i a Hipi rāua ko Koti ki te huri i te papa whutupōro hai papa poikiri. Ka hangaia e koutou he nohoanga ki ngā pātara kirihou kia mātaki ai te whānau o te ngahere i te kēmu. He ako kupu hou anō koutou, t, u, r, u, tū, ru, tūru. Kia pai mai hoki tēnei rā! Whakatutuki mai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia o niho, kuhuna o kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Kai pā.